Welcome to Mirror True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My lovely fans, Yinka have cried out to, hey, Yinka have cried out. They want to buy her. They have attacked Yinka spiritually, spiritual attack on this woman. I laugh in Chinese. My people, wonder shall never end though. When we thought we've seen it all, when we thought we've heard it all. They say Yinka is in critical condition in Obodo, America. The pastor don come expose shocking, shocking things. My lovely fans, beware of people you go close to. Beware of people you invite into your life. I no know wetin dey vex Yinka. I no know wetin May Edochie do this woman. I no know where this woman May Edochie for see body when she just carry May Edochie wahala put for head. See where she don end up now. They say the woman is in a critical condition, and the condition is a spiritual attack, spiritual battle. You know that anything that have to do with spiritual battle, there is nothing the doctors can do that can help you except God's prayer and God's mercy. Now, according to the information, Yinka wey mouth na chon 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 decided to expose everybody that is involved in this matter. She say one no dey go free for inside. According to her, during the very moment that she needed somebody to back her up, they all turned their back against her. Especially Yo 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 and Juju Ekwensu, when they call themselves say they dey support her. She went as far as saying that Yul Edochie went to post something to mock her. Because Yo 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 post today for a page say, "Thank you, God, for bringing Juju Ekwensu into his life." We no know the reason wey make Yo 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 post that post o. But according to Yinka, Yinka say that post, Yul Edochie purposely post it to mock him. So right now, Yinka have threatened everybody. The Edochie family don enter one chance. She has threatened everybody that everything she's going to expose all of them, especially Juju Ekwensu. He said that Juju Ekwensu secret when he put for inside that calabash. She says it's time to tell the world what really happened. Una know say Juju Ekwensu, I dey tell una every time. She go pretend like say, "No, I depend on God. I leave my things to God." That woman, if una know Juju Ekwensu be, una for know say the God of May Edochie is great. So after all this threatening from Yinka to Juju Ekwensu, saying go expose Juju Ekwensu and Yul Edochie, especially Juju Ekwensu. He say go disgrace her, all her secrets. She will bring it out to the social media. After she threatened Juju Ekwensu, she go sleep. She go close eye sleep. Though this woman that you see here, she herself, she not pure on her own. Oh. Don't get it wrong. She herself, she not pure. So after she threaten finish, she go lie down, she go sleep. Na there, na Juju Ekwensu throw attack to this woman. Say that mouth wey say he want to talk, make he come talk, make she dey hear. Juju Ekwensu throw attack, go give Yinka. While Yinka was there thinking, my people, they say na from bed oh, where she lie down. As she wan get up, her leg no let am put for ground. She come start to dey complain. Say her leg dey pain her, her leg dey pain her. They reach there, they no dey see anything for the leg. They go say put the leg down, she go dey shout, say she no fit put leg for ground. So when they come dey try to put the leg down, before they know what was happening, the leg have gotten swollen, like the leg swell up. Everywhere swell up. Now they now called ambulance. They rushed her to the hospital. When they got to the hospital, they were treating her, treating her. The doctors were doing all kind of, you know, check-up, all kind of tests. Where the doctors were trying to do tests on her, e come be like say she wan run kolos. Come be like say she want to go kolometus. She started talking, she started saying things. Ah, when the doctor saw that, they now gave her injection to put her to sleep. Maybe because of the pains from the leg, maybe because she feel depressed because of her pains. Maybe that's why she's almost going colomentus. According to the doctor, so now they come give her injection, make she take sleep. When she wake up, her leg still swell up. She now say they should call her pastor. She said they should call her pastor, that what she need is prayer. My people, before I go into the full details, let me welcome you to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Don't forget to follow me on my Facebook, Mero True Life Story. That is my only page on Facebook. If you hear anybody using my video or trying to copy or trying to impersonate me, please report that channel. God bless you. They said Yinka asked for a pastor. She said what she wants now is a pastor. She wants a pastor to pray for her. She wants a pastor to pray for her. So they said the doctor now said, okay, don't worry, she will call a pastor. That was how they called pastor. The pastor come meet am for there. As pastor come, pastor come dey pray. They say the pastor begin see vision. The part for inside, the pastor begin see vision for her inside hospital. Whether na pastor she call, whether na native doctor, we don't really know. The man of God now that they call all of them last last. So they say this man of God told Yinka say, there is somebody that is angry with you. Somebody you want to expose her secret. And this person is from Marine Kingdom. She is possessed by the river. She's a daughter of the Marine Kingdom. And you said you are going to expose her secret. She was the one that came with some forces to throw this thing to you. The pastor told Yinka say, this thing that is doing you, if you stay hospital for 3 months, you no go heal. That your leg, e no go come down. This is a spiritual battle, spiritual attack. Now they throw come give you. They want to silence you. And if you don't close your mouth, they are ready to buy you. Because the secret wey you wan open is too big. Which family did you quarrel with? Which people una get quarrel together? Una quarrel. Yinka said she don't have quarrel with anybody except for some group of people they call Me Nation, and the family when you go meet for Nigeria, they are all against her. These people are fighting her. So the pastor said no. The one wey they see, there is a family wey you go interfere for their matter. Their matter, they carry the matter go village. They carry your name go their village. Those people, your name is with them. Then there is another thing wey they see, a woman from a marine kingdom that says she will make sure that na from your bumbo, now you go take talk wetin you wan talk. You no go see mouth take talk wetin you wan talk. You promise that you are going to expose this woman. This woman say na your bumbo, now you go take talk, no be your mouth. So that woman has cast a spell upon you. Then the pastor went as far as telling Grandmama America say, Juju Ekwensu Romasi Mami Water say e don initiate her. She said Juju Ekwensu Romasi Mami Water have initiated her into the marine kingdom without her knowing. There is a secret initiation she did with her. Say so that is the reason why she have access to attack her at any time. Anybody that goes to support her, anybody that goes to stand for her, the first thing she do, she initiates them into her kingdom, so that when these people will turn against her anytime, she will have access to attack them. Pastor come pray for her, come give her anointing oil, come say they will keep on coming to pray for her until she is able to use her feet, because the legs swell up. They say the pastor come pray for her, the pastor come tell her say, by the power of God, by tomorrow you don stand on your feet. Say they don pray, they use anointing oil, anoint the leg, they pray for her and set her free. And they add that by the grace of God, by tomorrow, maybe your leg go dey better. Wonder shall never end. They say Juju Ekwensu na e attack this woman. And they wonder that Juju Ekwensu say if she talk, she go kpai am. Even the man of God told her to close her mouth, make she not talk. Because as it is now, she is under a oath with them. She took a oath with them wey she no know. All those kind oath wey dem dey take for dream, wey person go say na normal dream e dey dream. Some kind dream wey go be like reality. That is the kind of thing wey dem use this woman take do. She is under a oath. She don't know. So if she expose the secret, they will attack her. And Juju Ekwensu swear that if this woman open mouth, she go kpai am. Una dey see am? Say she will kpai her if he expose her secret. So right now, the pastor even advise her to close her mouth until a strong prayer is being done, a strong deliverance wey they go deliver her herself. By the time they finish delivering her, before they will say they want to attack, they want to do anything to Juju Ekwensu. Say for now, make she close her mouth. Say make she close her mouth. That woman wey you go meet, that woman pass you. The pastor even expose Yinka say, when you go Nigeria, wetin they give you? Yinka come quiet. The daughter was there, no fit talk. Now the pastor tell her say, you went there, they gave you something to bathe, to wash your body. He say yes. Pastor say your deliverance go strong. Your deliverance will be very strong. My people, now pastor take pray for Yinka o. They say Yinka condition critical right now. Thank God for that pastor that came to even pray for her. If not, the way the woman leg, for since wey the pastor pray now, the leg don dey come down. She come dey do like person wey wan kolo, she dey scratch head. My people, wonder shall never end o. Hey, Juju Ekwensu romance Mami Water. The same thing she do to Sarah Martins, now e wan start with Yinka. Their fingers no dey let them dey hide at all. Wonder shall never end. She said the moment she gets better, he said she go still come out for them. Not even the pastor will stop her. She know that she will get better. She know that she will stand on her feet again. When she stand on her feet, she say she go still expose them. Everything wey they do, say go talk all. Wicked people, wicked family. Now wetin Yinka dey talk now. My people, leave your comments in the comment section. This is Mero True Life Story. See you in my next video. Bye bye.